Quella cecchinata di prima non è che... Boh raga, secondo me sono tipo sniperato all'infinito stasera C'ho... C'ho sto presentimento, raga Oh raga, porco giù da quel vigliacco Posso vincere una partita? Anche perché la partita di prima in realtà era molto bella Ma la cecchinata di prima io mi sono spaventato Voi ci siete rimasti male, io ci sono... mi sono spaventato, raga Beh forse non... Forse non ci siamo capiti Perché avevo sentito qualcuno qua? Vabbè ormai vedete tra virgole Edoardo se devo rispondere a qualche tipa rispondo direttamente qua senza problemi Raga io sento qualcuno qua avvicino Boh non lo so Vitaaa Non mi devi invitare Va bene Gaia, molto volentieri Allora, io ci riprovo Però prima la cecchinata non è che l'ho capita Non l'ho capita molto bene Che cazzo di botte ragazzi Siamo rimasti in set... Che Dio Che Dio No, ti prego No, ti prego Gioco Ti prego Gioco Gioco ti prego Fammi prendere quell'arma Ti prego Mi sono salvato a buco di culo Non mi fa... ragazzi Sto facendo che cosa Dai, grazie Ecco perché mi stava massacrando Minchia raga però ci vuole anche culo avere un'arma del genere secondo me Cioè secondo me ci vuole anche culo L'avete visto? L'avete visto il tipo? Mortacci sua Mortacci sua Mortacci tua, no sua Parliamo come si deve Mamma mia raga Mamma... da sentisse... posso dirlo? Da sentisse male Da sentirsi male Da cittadino Ok Raga mi arriva... secondo voi quanto è quotata la cecchinata in questo momento verso di me? Vi ricordo che le impulso sono molto più forti Adesso basta, non vi leggo più ragazzi Devo tirare fuori questa... Assolutamente questa partita da canale Non esiste Non esiste Basta, basta, basta No, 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 no Ma non... C'è uno comunque tra l'altro No No, miatega un bot No, sono mega, sai? Non lo so Ok Quindi Cioè per il momento sono vivo? Sì Ok è un bot È un bot La puzza da 50 non fa niente Ma sta roba Perché c'hanno tutta sta roba non capito io Aspetta qualcuno si spara Aspetta che qualcuno si spara Sicuramente sbaglio Andare così eh Sicuro 100% però Dov'è? Sta in vita pure mi nonna Sta in vita stasera Ci sta Piacevole Ovviamente mi sta in vita Karim con Nezak Sono abbastanza Abbastanza sicuro Eh sì anche forse Sta partita non è Non è niente di che per il momento Ok Eh ma io posso anche andare qui ragazzi Ma che cosa mi cambia? Cos'è? L'avevo sentito Por la madonna di Dio Regà Mamma mia L'ho distrutto Poraccio Distrutto Regà Mamma mia Che Bottan faccia Qua ce ne stanno due Devo andare per forza qua L'audio delle macchine Mi sembra un po' fixato Non so Magari è il gioco rotto Però Sta tipo qua Ecco Pensa che il tipo non lo becco Neanche a carci Regà Vaffanculo Scemo Giusto Giusto Caccia la troia Maia La vedo brutta Mamma mia Oh Aspetta Eh no Allora c'è qualcosa che non va C'era un altro C'è no Eh parliamoci chiaro Zizzerai a sinistra Allora c'è Raga Sto capin' cazzo Sta partita Raga Questo era un dito Raga ma Scemo Un altro Merda Oh raga Ma son forti Qua dentro Abbattano Scemo pagliaccio E che è Ma essi Dovrebbero essere I server Quelli Quelli tranquilli Porcaccio Il mondo E vabbè Karim è da solo E mo ci gioco Ditegli che ci gioco Qual è il problema Però non faccio build Santo Dio Cioè build Mi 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 strappo Proprio Però per il momento È molto bella Dico la verità Non ho una buona Mira No Posso fare molto Meglio Non ho una buona Mira ragazzi Posso fare Molto Molto Di più Si Si Può Fare Di più Si Può Fare Di più La Vedo brutta La vedo brutta La vedo brutta Porcaccio Mundo Ma perché ce l'hai con me Vaffanculo Stupido Hai capito Questo mi bypassava No ma che è sta partita Ma sta partita è strana Oh tu mi hai cagato il chiasso Regà Di che minchia stiamo parlando Ma non capisco Eh Io vi giro su dio Ma Che minchia di partita Sono contento perché è bella Per carità Però non c'è Stoppia col cecchino Regà E ripeto Secondo me Difficilissima Secondo me Merda Regà Ok Regà Il cecchino non ci prendo Ma come mai Sto minone di merda Ecco perché Ecco va Fangula No ma questo Scusatemi Questo E per qua Ma questo è buono Che cazzo c'hai Oh Insomma Un attimo ragazzi Mi devo Motivare E che non va bene Porca puttana Giulio Sto facendo cacare Ciao Giulio Buonasera Madonna santa Ho di solito Quei cecchini Faccio le stragi Oggi sto a fa schifo E no E non me sta bene No no Ma infatti Eh regà Ma no Ma non è il problema Sarei morto Ne sono convinto Sarei morto male Ma ne sono convinto Cento per cento Regà Cento per cento Ma guarda Peter Griffin Non ce l'ho sorpreso Io sto cerchendo Qualcuno Sì no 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 Ma ero praticamente Morto raga Mi sta guardando Karim Karim Qualcuno Guarda che stupido Stupido Ma posso fare In barzella Ma Santo Dio Già un po' meglio Vaffanculo Eh Poi va bene tutto Ma non c'è a far così Mamma mia Mi sento meglio Mi sento un po' meglio Regà Non vi dico che mi sento Meglissimo Ma L'allero meglio Eh no regà Ma non Non esiste Beggia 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 Allora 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 Dobbiamo vedere Dove sono gli altri È da canale Non lo so Dipende Che famo Cadrottola Perché siamo tanti Milioni di milioni C'è qualcuno sulla destra Where is Where is it Where is it Eh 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 Ok Oh merda Scusatemi eh Un colpo di cecchino Regà Mi ha Letteralmente Lisciato Ehi Ma era partito L'hinebot Scusatemi Coglione Guarda che ti scopo Malissimo Guarda che ti faccio Male Sono tornato Ragazzi Scusatemi Ho avuto un problema Ragazzi Scusatemi Ho avuto un problema È tornato il cecchino Regà Tranquilli Mi ero Buggato Eh M'ero Buggato Regà Eh Ho dovuto Buttare il cecchino Rimettelo Perché M'ero Buggato Che devo Fa Eh Mi sarà Buggato il cecchino Ragazzi Il problema Regà È che Questo Tu c'hai Veramente La mamma Di un altro Pianeta Fattelo dire Io non ti vedo Dalla Gi Io non ti vedo Dalla Ci Stiamo Stiamo Giocando Impari Stiamo Giocando Impari Adesso Giochiamo Un po' Più Scemo Oh Finalmente Ah Una bella Lobby Bella Sciotta Oh Let's go Da canale Minchia All'ultimo Il cecchino Regà Mi sono Ritarato Mi sono Ritarato Col cecchino Ragazzi Vedi Questo è tutto Merito di Giulio Che mi porta